Hola, ¿cómo estamos? Pues en esta ocasión vamos a revisar esta máquina. Es una lavadora portátil. No sé de cuántos kilos será. Ahorita vamos a mirar la capacidad. Pero tiene solamente tiene un problema. Lava muy bien, llena muy bien el agua también. Pero solamente no saca el agua, pues. No está haciendo la función de sacar el agua. Y por ende el centrifugado no se está activando tampoco. Entonces vamos a ver qué es lo que le podemos hacer a esta máquina. Aquí tenemos lo que viene siendo la capacidad, que viene siendo 5 kilos. Es una lavadora Kenmore de 5 kilos. Ahí tenemos el modelo y todo, por si ustedes quieren agarrar la información, pues ahí está. Entonces nos está tirando el agua. Yo previamente ya la conecté al agua, hice una prueba y efectivamente nos está sacando el agua. Lo único que escucho es un pequeño zumbido. Cuando termina el ciclo de lavar, automáticamente se tiene que activar la pompa de agua. Entonces la pompa de agua nada más escucha un pequeño zumbido. Y eso es una señal buena, porque si nosotros en este tipo de lavadoras que tienen una tarjeta electrónica no escuchamos ningún ruido a la hora de exprimir o de sacar el agua, es que tenemos un problema serio, probablemente con la tarjeta electrónica. Acuérdense que esta tarjeta electrónica nos va a mandar la señal al motor y a la pompa de agua directamente, pues para que haga el trabajo después de que el tiempo de lavado termine, ¿ok? Entonces vamos a hacer una pequeña prueba. Lo único que vamos a necesitar va a ser un cable de prueba, un cable de electricidad para hacer una pequeña prueba para ver si la pompa de agua está funcionando o no. Como les digo, sí se escucha un pequeño zumbido, pero pues solamente se queda en el ciclo de lavado. Se escucha un zumbido, pero pues el agua no sale. Vamos a traer un cable de prueba para ver cómo le vamos a hacer. Bueno, y para probar, saber si tenemos la funcionalidad de la pompa de agua, lo que vamos a ocupar va a ser un cable de prueba. Aquí lo tenemos ya listo. Va a ser un cable regular, un cable de esos de electricidad. Y solamente le vamos a pelar las dos puntas, ¿ok? Yo recomiendo usar una extensión de este estilo, solamente para seguridad, porque este tiene lo que viene siendo un protector. Y si nosotros pegamos las puntas por accidente, pues aquí es donde va a botar. Esto se abre y pues automáticamente aquí se detiene lo que viene siendo el corto, ¿verdad? Pero si no usamos esto, pues el corto sigue hasta lo que viene siendo los fusibles de la pared, o puede pasar algo peor, ¿ok? Entonces nunca conectar, siempre hay que tratar de usar una de estas extensiones con un circuito ahí, con un switch de seguridad, pues nada más para que no pase nada, ¿verdad? Entonces vamos a hacer una prueba, porque como les dije al principio, tenemos un zumbido y esa es una señal buena, porque la tarjeta electrónica nos está mandando la señal a la pompa, pero por alguna razón la pompa no se está activando. Entonces vamos a voltear la máquina al revés. Previamente tenemos que sacarle bien el agua, porque a la hora que la acostemos, pues no queremos que el agua viaje a través de esta parte y se nos moje la tarjeta, ¿ok? Hay que sacarle bien el agua antes de trabajar, si es que tuviese agua dentro, ¿ok? Entonces vamos a acostarla para hacer la prueba. Ahí más o menos la podemos acostar completamente, pero pues en esta ocasión creo que ahí la vamos a hacer con ese pequeño inclinación, ¿verdad? Ahora vamos allá más para allá para ver cómo está la pompa por dentro. Ok, entonces quiero que miren aquí tenemos lo que viene siendo pues el motor. Tenemos el motor, lo que viene siendo su banda. Es muy parecida a las máquinas más grandes, con la única diferencia de que pues es más pequeña, ¿verdad? Pero pues aquí tenemos los conectores del motor, digo de la pompa de agua, perdón, y los vamos a desconectar y vamos a meter las dos puntas. Vamos a meter una punta en cada uno. Estas son pruebas nada más para diagnosticar las pompas de agua estas electrónicas, ¿ok? Por lo regular, estas pompas de agua, cuando fallan, sí siguen prendiendo, nada más que se escucha un ruido muy feo, como un cascabeleo. Por ahí tengo un video de cómo diagnosticarla. Por lo regular siempre se escucha un cascabeleo y muy rara vez se escucha un zumbido, ¿ok? Entonces vamos a conectar la luz. Tenemos que tener apagados los switch. Vamos a conectarle y vamos a escuchar a ver qué es lo que se escucha. Ahí la pompa de agua directamente debe de prender, si es que estuviese buena, ¿verdad? Vamos a ver. A ver, vamos a ver. Ok. Si escuchan, se escucha una especie de zumbido, pero la pompa de agua no se está activando. Hay solamente dos opciones cuando escuchamos un zumbido: que la pompa de agua
válgame la redundancia, no sirva, pero es muy raro que el embobinado por dentro se haya quemado. Por lo regular, cuando el embobinado se quema, no hace ningún tipo de zumbido, ¿ok? O tengo una obstrucción. Entonces vamos a ver si la máquina, la pompa de agua tiene una obstrucción, porque no está dando vuelta, está pegada básicamente. Vamos a ver qué fue lo que le pasó a la pompa de agua esta. Vamos a apagar, removemos los cables, desconectamos aquí y ya no hay peligro de nada, ¿ok? Vamos a acostarla mejor para poder remover la pompa de agua y ver qué es lo que tiene. Para revisar mejor lo que viene siendo la pompa de agua, vamos a acostarla de aquí de frente. Ahora ya no va a ser de espaldas, ahora va a ser con la parte de enfrente. Viéndola de enfrente, vamos a acostarla así, de este lado, ¿ok? Donde está parejo. Y ahí tenemos ya la máquina bien acostada, ¿ok? Entonces vamos a mirar los componentes de esta máquina. Vamos primero a quitar lo que viene siendo la abrazadera esta para remover la manguera. Ok. Aquí no hay obstrucción de nada, se ve limpio. Vamos a, ya previamente desconectamos los cables y vamos a proceder a quitar los tornillos, que son aproximadamente 3 tornillos de 1/4, ¿ok? Vamos a quitarlos pues. Okay. Son los tornillos estos, ¿ok? Estos tornillos largos, porque tiene otros tornillos ahí que son de punta de cruz, esos no los vamos a quitar, ¿ok? Nomás los tornillos de 1/4. Los de punta de cruz no, porque son los que van sujetando válgame la redundancia, la pompa a la base, ¿verdad? Ok, son 3 tornillos largos y vamos a quitarla y vamos a mirar qué fue lo que le pasó. Y quiero que miren esto, ¿ok? Cuando hay un zumbido, por eso yo les dije que era muy difícil que tuviera alguna obstrucción. Digo que tuviera, por ejemplo, algún problema. ¿Por qué? Porque hay un zumbido. Si tenemos un zumbido nosotros en las pompas, es porque probablemente algo se atoró, ¿ok? Cuando no hay ruido, estas pompas por lo regular no se dañan así, no se quedan pegadas. Siempre quedan trabajando, pero nada más ya no sacan el agua, ¿ok? Entonces aquí tenemos el problema. Fue una obstrucción de pelusa. Vamos a mirar si conserva lo que viene siendo el... Está muy buena la pompa. No tiene problema, quedó efectivamente, todavía tiene bastante resorteo, lo que viene siendo pues el ventiladorcito que tiene allá adentro, la aspa que tiene allá adentro todavía tiene bastante resistencia. Y esa es la manera como nosotros la vamos a calar, ¿ok? Tenemos que meter el dedo y mirar que tengamos resistencia, como se siente como una especie de resorte para un lado y para el otro, ¿ok? Entonces eso quiere decir que la pompa de agua está buena. Miren, tiene una especie de resorteo, perfectamente bien. Y pues aquí tenemos el problema, que era solamente una obstrucción, ¿ok? Vamos a ver si esto soluciona el problema. Vamos a calarla, vamos a ponerla a lavar. Bueno, antes de eso vamos primero a hacer una prueba con el cable de prueba, ¿ok? Vamos a calarla aquí afuera con el cable de electricidad. Vamos a ver si ahora sí prende. Primero vamos a conectar las puntas de electricidad. Ok, ya las tenemos ahí conectadas. Apagamos la extensión, siempre debe estar apagada. Y ahora sí vamos a prender. Y efectivamente ahí está trabajando al 100%. Ok, por esa razón esta máquina ya no estaba haciendo el centrifugado, porque pues obviamente había una obstrucción y pues nunca el agua nunca se vaciaba de la lavadora, ok. Entonces hay que ponerla de regreso en su lugar. Vamos a echarle agüita, vamos a calarla con ropa y a ver qué resulta. Pero casi 100% seguro que va a trabajar ya muy bien. Antes de poner la pompa en su lugar, vamos a analizar, vamos a meter los dedos para ver que no tengamos alguna otra cosa escondida por ahí. Ok, no tenemos nada, pues vamos a proceder a poner la pompa, que es muy sencillo. Ok, nos aseguramos de que no lleve nada más atorado, ya que la quitamos. Perfecto, vamos a ponerla en su lugar, ok.
Nada más hay que tener cuidado de no dañar este empaque que lleva aquí. Y muy sencillo, nomás lo metido así. Y procedemos a poner sus tornillos. No tienen mucha vuelta, estos no tienen mucho torque, mucha vuelta. Miren, y no va sobre apretado tampoco, ¿ok? Entonces ahí vamos. Vamos a calarla con ropita y regresamos a ver el resultado final ya cuando está haciendo el exprimido. Ya si quieren ustedes ver un poquito más cómo es la máquina, vamos a hacer un pequeño resumen nada más de sus piezas, por si ustedes quisieran ver cómo es aquí. Aquí tenemos lo que viene siendo su banda, aquí tenemos lo que viene siendo su polea, la que hace girar lo que viene siendo la transmisión. Esta es una especie de actuador. Aquí tenemos lo que viene siendo un actuador, tenemos lo que viene siendo el sistema de freno de la máquina. Aquí tiene una pastilla de freno que se activa cuando abrimos la puerta, ¿ok? Entonces aquí tenemos el capacitor. Este no estoy seguro si se activa cuando abrimos la puerta, necesito analizarlo mejor, pero pues esta básicamente es una lavadora muy sencilla de comprender. Aquí tenemos su motor y las partes electrónicas, pues aquí tenemos lo que viene siendo la pompa, el capacitor. Aquí tenemos el sistema de frenado, que se me hace que sí se activa cuando abrimos la puerta, pero vamos a ver después, a ver qué es. Y el manual, pues aquí lo tenemos el manual, por si lo andan buscando, aquí está, pegado en la tapadera, digo en el esqueleto del aparato. Bueno, pues aquí tenemos ya la máquina trabajando al 100%, miren cómo el pequeño tapón que tenía, pues nos causó ese pequeño problema de la obstrucción. Y pues bueno amigos, ahí estamos, espero les haya gustado el video, suscríbanse y nos vemos para la próxima. Trabajando al 100% esta maquinita. Saludos, bye.